وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, avan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lavi Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anons lakreasion de Adam alayhi salam, e Allah subhanahu wa ta'ala finn kre so kadav, so lekor. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وتركه في الجنة ما شاء أن يتركه." Allah subhanahu wa ta'ala finn les sa kadav dan paradi, kantite letan ki Allah li ti deside. Alor, dan sa moman, Iblis, ki pa ti ankor modi, li finn al ver sa kadav. Li finn al ver sa kadav. Ki li finn al fer ver sa kadav? Li finn al rod kone ki spesial, ki ete sa kreatir la. Ki spesial ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn pou prosterne an sign de respe vizavi sa kreatir. Ki spesial ar li? Alor, Iblis par move intansion, non pa par bon intansion, li inn ale, li inn al fer letour de sa kadav. Parey kouma enn voler, oubien enn dimoun ki li pe pase, li trouv enn zoli lakaz, li pe get gete. Toulede pe gete. Enn dimoun ki li trouv enn zoli lakaz, li osi pe al mont enn lakaz, li pe gete ki kouler, ki bann form. Lintansion se kwa? Se zis, vedir, trouv le bon kote, kiksoz ki zoli dan sa lakaz la. Me kan enn voler, li pe anvi penetre a linteryer, li pe anvi profite lor sa lakaz. Alor donk, li pe vini avek enn lintansion pou rod bann febles, kot sa li kapav rantre, kot sa li kapav, ki kiksoz ki feb, ki laport ki feb. Alor donk, Shaytan, Iblis, li osi parey, kan li inn al ver sa kadav, non pa zis pou get sa kreatir la, Allah pe dir enn kreatir spesial, be mo get sa kreatir la. Non, li inn ale, li anvi kone, be kouma mo fer kapav, eski kapav fer li ditor sa? Eski kapav manipil li sa? Alor Iblis finn fer letour de sa kadav, li finn etidie li de lexteryer, answit li finn rant a linteryer. Li finn rant a linteryer de sa kadav, parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan natir bann djinn, zot kapav penetre dan linteryer lekor enn dimoun. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس." Bann ki konsom lintere, zot pa pou, vedir, zot pa pou konport zot le zour di Qiyama, exsepte kan ou get zot koumsi zot finn posede, zot finn posede par Shaytan. Savedir, Shaytan li posed lekor enn dimoun. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إن الشيطان يجري بني آدم مجرى الدم." Ki Shaytan li sirkil dan lekor dimoun, parey kouma disan sirkil dan lavenn. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, plizier fwa, li finn al tir bann dimoun, tir Shaytan dan lekor ki bann dimoun ki finn posede. Alor donk, Shaytan, li ena sa pouvwar, sa kapasite pou penetre a linteryer de lekor enn insan. Kan li finn rant dan lekor de Adam alayhi salam, li finn etidie a linteryer, savedir li finn mitikile dan so obzervasion, li obzerv li a linteryer, a lexteryer. Lerla li finn ariv a enn konklizion. Ki konklizion ki Iblis finn dedwir, ki li finn dedwir, se ke sa insan la, خلق لا يتمالك. Se enn kreatir ki li pena kontrol lor limem. Li enn kreatir vilnerab, li enn kreatir ki feb, li enn kreatir ki fasil manipile, li enn kreatir ki li tante. Se enn de bann febles, li al ver tantasion. Alor donk, sa se dediksion e konklizion de Iblis, e ki li ti ena rezon, parski samem ki li servi pou egar nou, tantasion. Li tant nou ver bann kiksoz ki Allah finn defann. Li'nn koumans avek sa sa opsion, linn koumans avek sa zarm, avek nou papa Adam alayhis salam. Li finn tant Adam alayhis salam e so madam Hawa alayhis salam. Vedir, pa al kot sa, Allah finn anpes zot al kot sa zarb, illa an takuna malakayn, aw takuna minal khalidin. Atansion ki zot vinn bann anz oubien zot gagn lavi eternel. Alor, inn tant zot. Hal adullukum ala shajaratil khuld? Eski zot anvi mo montre zot larb de leternite? Alor donk, Adam alayhis salam ti anvi pou viv, parski insan de natir li pa kontan mor. Insan li pa kontan mor. Alor li pe gagn opsion pou zame mor. Inn tant Adam alayhis salam, inn tant li osi pou vinn bann siperiorite, lanbision. Dan natir insan, li anbisie. Alor kan li finn trouv, kan Adam alayhis salam finn gagn rouh e li finn trouv bann anz, linn anbisie kan li finn trouv sa bote de bann anz e kapasite natir de bann anz, linn anvi vinn anz. Alor li finn sikonb par tantasion de Iblis. Parey kouma so zanfan, lezanfan de Adam, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourah Al-A'raf, "Ya bani Adam, o zanfan Adam, la yaftinannakum ash-shaytan." Fodre pa ke shaytan inflians zot, inflians zot, kama akhraja abawaykum minal jannah, parey kouma li finn inflians Adam ek so madam depi paradi, inn tir zot depi paradi. Pa tom dan mem problem, pa tom dan mem piez. Si li finn servi tantasion e lanbision pou egar Adam alayhis salam, pou fer li dezobeir Allah, alor donk, fodre pa ki sa repete dan zot. Alor nou, frer e ser an Islam, nou bizin protez nou kont shaytan parski nou vilnerab. Donk, insan, li vilnerab. Allah finn kre li par natir, li vilnerab, li frazil par natir. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "Wa khuliqal insanu da'ifan." Allah, insan finn et kre feb. Insan finn et kre feb dan so natir, dan so mantalite, mantalman, fizikman, emosionelman, li frazil sa insan. Li vilnerab sa insan. Donk Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel ou ki ou frazil, ou fer atansion, parski enn kiksoz ki frazil, ou bizin fer plis atansion. Se pou sa ki si ou enn komersan, ou kone bann bwat ki frazil, ki ena boutey ladan, ki ou fer? Ou pil li, ou pran prekosion plis ki bann lezot. Alor donk, si Allah inn dir ou frazil, ou vilnerab, ou frel, ki vedir? Se ki ou bizin pran plis prekosion avek oumem, ki ou pa vinn fitir viktim de Iblis. Alor pran prekosion kont Iblis. E sirtou, frer e ser an Islam, ki Iblis ena enn lavantaz. Li ena enn lavantaz lor nou o depar mem. Enn, li konn nou natir. Iblis, li konn nou natir. Kot sa pou manipil nou? Kot sa bizin abord nou? Sak dimoun ena enn febles ki plis, vedir, aparan. Ena dimoun li feb dan larzan, ena dimoun li feb dan lanbision, ena dimoun li feb dan loner, laswaf pou gagn pouvwar, laswaf pou gagn loner, laswaf pou kontrole, bann maladi ki trouv dan dimoun. Shaytan, li kone lakel ki pli dominan dan sa dimoun la, alor li servi sa pou egar sa dimoun, pou tant sa dimoun. Alor, insan, li bizin sers proteksion parski vwala so natir, li frazil. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, pou set rezon, finn dir ou ki Allah finn kre anz avek lalimier, finn kre djinn, min marijin min nar, avek laflam, dan laflam dife, e finn kre insan avek later. Alor, later kle, ou'nn gete, enn po an later, kan ou zet li, ki arive? Li frazil, li kraze bout bout. Sa se nou natir. Savedir nou frazil, nou vilnerab. Savedir nou bizin adisionel, vedir proteksion kont Iblis, kont so bann magouy, so bann plan. Alor donk, frer e ser an Islam, Shaytan li la e nou insan. Dan noumem ena febles. Tou dimoun fer erer. Erer li inevitab. Tir Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ladan, dan sa parol, apar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kisannla pa fer erer? Kisannla pa fer pese? Kullu bnu Adam khata, tou zanfan Adam fer erer. Abu Bakr radiyallahu anhu, pli gran insan dan sa ummat, pli meyer, pli ena taqwa, pli gran wali, li osi li fer erer. Tou dimoun fer erer. Alor, si bann insan parey kapav fer erer, be nou, nou vilnerab. Biensir, nou ena boukou bann mankman dan nou. Nou ena boukou bann tantasion dan nou. Alor donk, frer e ser an Islam, Nou bizin konn nou ki nou enn dimoun, nou enn insan vilnerab ki nou fer pese. Gramatin tanto nou fer erer. Me selman, frer e ser an Islam, se pa enn laport ouver pou konsol oumem de mwa, mo enn insan, mwa. Mo enn insan. Wi, ou enn insan, ou vilnerab, ou frazil, ou fer pese. Inevitab. Ou pa kapav pa fer pese. Li form parti dan ou natir sa. Me selman sa, se pa enn kart blans ki mo fer sa ki mo anvi, mo dir Allah, be to'nn kre mwa feb, alor mo pou kontign zwe zougader. Ou Allah, to'nn kre mwa feb, me mo pou kontign fer zina. Ou Allah, to'nn kre mwa feb, mo pou kontign droge. Ou Allah, to'nn kre mwa feb, mo santi mwa feb, be Allah, to eskiz mwa parski mo pa pe kapav tini, mo bizin fime. Ou Allah, to'nn kre mwa feb, mo pa pe kapav tini, mo bizin kontign get kiksoz ki pa bizin, ekout haram. Non, se pa enn kart blans, se pa enn laport ouver ki Allah finn dir ou, parski nou pena okenn pretex devan Allah. Fer atansion, tansion ki Shaytan servi sa kom enn zarm pou fer nou konsol noumem, parski sa se enn de bann zarm, vedir destriktif de Iblis. Li anbelir ou bann aksion. Li fer ou trouv ou bann pese banal. Li fer ou konsol oumem, gagn sagrin pou oumem, mo enn insan. Allah Ghafourur Rahim. Allah Ghafourur Rahim. Vre sa, wi, vre sa. Me selman, selwi ki dir sa, li enn gro malonet. Laplipar dimoun ki dir Allah Ghafourur Rahim, se bann ipokrit. Mo pa dir tou. Laplipar. Bann ki dir Allah Ghafourur Rahim, kifer zot dir Allah Ghafourur Rahim? Parski, be, savedir, les mo kontign dezobeir Allah. Allah Ghafourur Rahim. Parey kouma ena boukou dimoun li mete lor so loto, "Don't judge me, Allah, God will judge me." Ki vedir sa? Li pe konsol limem pou li kontign vinn harami mem li. Pa ziz mwa, Allah ki zize. Non, sa se tazyinu shaytan, se lanbelisman satanik. Wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan, li pou met tout sort kalite zistifikasion, tout sort kalite pretex. Mo enn zenn, mo enn zenn, mo vilnerab. Parey kouma enn zour enn frer dir mwa koumsa, mo mank lafeksion. Pa, ou pa marye? Pena zanfan? Wi, mo mank lafeksion, mo madam pa donn mwa lafeksion. Akoz sa to fer zina? Me mo mank lafeksion. Shaytan, li zwe ar nou, li manipil nou dan sa fason la. Li mank lafeksion, akoz sa la, Shaytan fer li fer zina. Lot la, Allah Ghafourur Rahim, savedir li pou kontign persevere dan so pese parski Allah Ghafourur Rahim. Oubien nou enn insan, oubien to krwar Allah akoz sa ti pese la, tou sa bon, mo fer sadaka, mo fer namaz, mo fer tou, be ki ena mo fer enn ti pese anplis? Li met dan so latet, be kan li fer so, limem li fer so prop kont. Mo fer sink fwa namaz, mo donn zakat, mo ed dimoun, be si mo fer enn erer, to krwar akoz sa la pou met mwa dan lanfer? Sa, tousala se inspirasion satanik. Fodre pa ki, malgre nou natir, li ena mankman ladan, li feb, fodre pa nou ouver laport zistifikasion devan Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah, ou pa pou kapav zistifie pese devan li. Li, li anvi pardonn ou, li pardonn ou. Me pa vinn krwar ki ou pou kapav demin ou dir Allah, mo kapav zistifie. Rusulan mubashirin wa mundhirin. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway bann mesaze e bann profet mubashirin, bann porter de bonn nouvel, wa mundhirin, bann ki met an gard, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, pou ki insan pa gagn pretex devan Allah kan li deboute devan Allah. Kan li deboute devan Allah, li pa gagn pretex. Nou pa pou ena pretex, selwi ki vini pou dir Allah, be to Ghafour Rahim. Pa servi sa, ou pa pou gagn, ou pa pou fer viktwar si ou vinn koumsa devan Allah. Kan ou pou gagn viktwar si ou dir sa dialog la, kan ou fer ou zefor. Wi, Allah Ghafour Rahim. Me selman, kouma nou dir, boukou bann ki dir Allah Ghafour Rahim, zot ipokrit dan lesans ke sa se mantalite Yahoud, zot pran lamwatie verse la. Parski verse la pa konplet, Allah Ghafour Rahim. Verse la, kouma li konplet? Nabbi ibadi, inform mo bann esklav, anni ana al-Ghafour Rahim, ki sertennman mo pardone e mo ena mizerikord. Me selman lamwatie lot la la. Ki Shaytan fer oubliye la. Ki Shaytan pa les ou trouve la. Anmemtan, dan sa verse la, pena pwin virgil, pena nanye dan sa verse la. Wa anna adhabi, e osi mo pinision, huwa al-adhabul alim, ki gagn boukou dimal. Mo pinision gagn boukou dimal. Dir zot ki mo pardone mwa. Dir zot ki mo ena pitie, me selman inform zot osi, pa bliye, mo pinision gagn boukou dimal. Savedir, kifer inn dir ou sa? Pou ki ou pa al krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala kouma kretien. Bann kretien dir, "Oh, Dieu est amour." Die, li konn zis fer partaz lamour li. Savedir pou kretien, zot Bondie pa konn ankoler, pa konn pini, pa konn nanye, pa konn sanksione. Ou fer ditor, li pa kapav fer ou nanye. Ou fer domie, li pa kapav fer ou nanye. Parski zot Bondie amour. Pou nou, non. Allah li kontan e li ankoler. Allah li rekonpanse e li pini. Allah li fer mizerikord e Allah li kapav kre linimitie osi a ou. Nou bizin fer boukou atansion pou nou pa tom dan le piez de Shaitan ki kapav pe konsol nou pou nou kontign persevere dan pese. Toubu ila Allah. Vwala ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou. Toubu ila Allah, repantir, o mizilman. Repantir. Avek kisannla? Lev lame, dir Allah pardon. Demann Allah pardon pou bann pese ki ou, mwa avek ou nou fer. Kontinielman nou bizin repantir. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou li pena pese li. Me pourtan, kifer li demann pardon apepre plis ki 90 fwa, 100 fwa, 70 fwa li demann pardon par zour, kifer? Zis pou vinn lexanp, parski nou, li enn model pou nou. Me si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li demann pardon, alor ki li pena pese, ki vedir sa? Se limilite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, anmemtan pou inspir nou, ankouraz nou pou demann pardon. E, leprofet inn demann pardon, be mwa, inbesil kouma mwa, ki mo fer? Mo kontign dir Allah Ghafourur Rahim? Li pa ti kapav dir, be Allah Ghafourur Rahim? Aisha radiyallahu anha, li trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lipie inn anfle. Kifer so lipie inn anfle? Inn al zwe boul? Kifer so lipie inn anfle? Inn danse dan diskotek? Lerla talon inn kraz lor la? Kifer so lipie inn anfle? So lipie inn anfle parski li finn debout pandan dezer pou fer ibadat Allah. Aisha radiyallahu anha sinpatiz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so leker fer mal. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lipie inn anfle, so misie so lipie inn anfle, "Ya Rasoulullah, kifer to fatig twa koumsa? Kifer to fatig twa koumsa? Alor ki Allah inn fini pardonn twa." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou limilite, "Afala akunu abdan shakura?" Eski mo pa montre mwa rekonesan vizavi Allah ki finn fer faver lor nou? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn viv dan sa fason la pou montre so rekonesans. Be nou, frer e ser an Islam, nou, nou ena boukou pese. Nou bizin retourn ver Allah, demann Allah pardon, toubu ila Allah, repantir. Napa fer les enn lot trik de Shaitan, enn lot piez de Shaitan, li fer ou gagn traka dimoun. Ki traka ou gagn ar dimoun? Ena boukou dimoun pa le fer sa pa ver lakaz Allah. Li gagn onte. Li gagn onte pou rant dan masjid, parski tou dimoun kone enn dernie soular sa. Tou dimoun kone enn droger sa. Tou dimoun kone enn harami sa. Me li pe anvi fer sa pa la pou retourn ver so Kreater. Me selman li gagn onte pou retourn dan masjid. Me kisannla inn dir ou dwa dimoun ou? Pa dwa dimoun ou. Ki dimoun panse lor ou, pran li met dan bin. Gagn traka ki ou pou al reponn devan Allah. Ki gagn traka dimoun? Dimoun kontan ou pa kontan ou, ki sa fer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kapav fer plezir tou dimoun, li? Li kapav fer plezir tou dimoun? Ena dimoun inn kontan li, laplipar dimoun, ena dimoun pa kontan li. Ena dimoun pa kontan li. Ena mem ki kalite lingratitid dan zot. Konpran bien, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir enn dimoun, si mo fer sa, ki to aksepte Islam? Si mo montre twa ki twa, to santi twa, Rukana. Ena version dir ki li finn anbras Islam, ena sertin resi dir li pa'nn anbras Islam. Posibleman, komansman, li pa ti anbras Islam, get so rezonnman. Rukana, sete enn de bann liter ki, dan lapeninsil arab, personn pa'nn kapav fer defet. Li, zame li fer defet, li. Li ti telman for. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, Rukana, be, eski to pa aksepte mwa kom Rasoul? To pa, mwa invit twa ver lobeisans Allah, aksepte, dir la ilaha illallah. Rukana dir, be, leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, be, si mo fer enn konba avek twa. An pasan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti enn moyon li, hein? Ekoute bien. Boukou dimoun mal konpran, vedir kan ou vinn met bone, savedir ou bizin vinn moyon, non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti enn spesialis ar marsio, li, hein? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, be, si nou fer enn konba, mwa, twa, si mo gagne, to vinn mizilman. Rukana dir, be vini, parski li kone personn pa kapav bat li. Premie round, Muhammad sallam inn leve, inn pil li anba. Li dir, non, be retourne, non, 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 enn flouk sa, flouk. Vini enn deziem kout, Leprofet sallam trap li, inn repil li anba ankor. Trwaziem kout, Leprofet sallam pil li anba ankor. Ena de version, kouma nou dir, enn version ladan, Leprofet sallam dir, atann, mo montre twa pli extra ki sa ankor. Li gagn sok, li dir, inposib sa. Ki enn dimoun fer Rukana, fer defet trwa fwa dafile. Li dir, atann. Li dir, atann, get sa twa. Get sa pie la. O pie, mo pe demann twa, mo donn twa lord, vinn ver mwa. Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, imazinn enn zarb laba la. Li zwenn sa pie koko la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, mo pe demann twa, vinn ver mwa. Sa pie la marse, kouma li marse, Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasha. Allah fer saki li anvi, sa pie la marse vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, aster retourn dan to plas. Rukana ki'nn fer? Inn aksepte. Inn satisfe avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn galoupe, inn ale. Ayo, mo'nn gete, sa enn pli gran sorsie ki ena. Me ki ou atann ar dimoun? Ki ou atann ar dimoun? Fodre pa ki nou les dimoun vinn enn baryer ant nou avek Allah. Ou kapav enn dernie prostitie, ou enn dernie droger, ou enn dernie harami. Me si ou'nn tap laport Allah, ki Allah dir? قل يا عبادي, dir, o mo esklav, الذين أسرفوا على أنفسهم, bann ki finn egzazere, zot finn depas limit, لا تقنطوا من رحمة الله, napa perdi lespwar lor Allah so mizerikord. إن الله يغفر الذنوب جميعا, Allah li pardonn tou pese, إنه هو الغفور الرحيم, sertennman Allah li pardoner, li ena pitie. Ki ou gagn traka dimoun? Ou pa pou sanze, dimoun pou koz ou. Ou pou sanze osi, dimoun pe dir ou pou fer rol. Ou pou mor kom mizilman osi, dimoun pou koze, ou pa pou kapav anpes labous dimoun. Aret gagn traka dimoun. Gagn ou traka demin, malakal mot pou vinn pran ou pou ale, dan ki leta? Dan ki leta ou pou mor? Allah finn kit de signal parmi nou. Dan lespas enn semenn, de dimoun inn mor, de lextrem. Enn zanfan 13 an avek enn dimoun 80, pardon, 82 an. Ki ou konpran par sa? Eski Allah fer kiksoz apepre? Baytoun Nour, enn zanfan 13, 14 an inn ale avek enn frer 82 an. Ki ou konpran? Ki lamor, li pa get laz li, en. Napa get twa dan laglas, to'nn trouv twa, vedir gayar, an bonn sante, vedir ki to'nn fini gagn garanti, non. Savedir aret gagn traka dimoun. To anvi sanzman, premie kiksoz ki fer, aret pran dimoun kont. Twa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun ki koze, les zot koze. Parski si to pran dimoun kont, to pou toultan res dan haram. Dimoun ingra vizavi zot Kreater, zot pena rekonesans vizavi twa. Dimoun pena okenn, vedir, zot pa santi zot redevab vizavi Allah, zot pa rekonesan. Zot pena okenn respe pou Allah, zot pena respe pou twa. Bliye dimoun. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se premie pa ver tawba, aret gagn traka dimoun. Ki dimoun pou dir, les zot dir. Les zot dir seki zot anvi. Sa se premie pa ver larepantans, aret gagn traka dimoun, frer an Islam. Deziem kiksoz ki to bizin fer, frer an Islam e ser an Islam, si vreman to anvi fer enn tawba sinser. Wi, ena dimoun, li retourn ver Allah, me selman li pa konn prinsip retourne. Konbien dimoun retourn ver Allah sinserman dan Ramadan? Konbien dimoun retourne? Boukou dimoun retourne. Eski nou dir zot ti pe fer rol? Kouma nou kapav dir sa? Nou get zot leker, nou? Non, zot retourne sinserman. Zot persevere pandan Ramadan, me apre Ramadan, kifer zot fer enn kou sik, zot retom dan malpropte ankor? Kifer? Parski, deziem kiksoz, si ou anvi sanzman dan ou lavi, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn kondision. يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, اتقوا الله, per konsekans, pinision Allah subhanahu wa ta'ala, وكونوا مع الصادقين. Res parmi bann ki finn sinser anver Allah. Sanz to frekantasion. Repantans, li pa pou konkretize tan ki to pa sanz to frekantasion. Lipie dan de bato, li pa, zame to pou sanze. Parski Allah pou vinn manter, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vinn manter. Pou sanze, to bizin ekout ki Allah inn dir. Allah inn dir selman sa. كونوا مع الصادقين. Res parmi bann veridik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, frekant forzeron, to pou santi lafime oubien to pou brile. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, frekant marsan parfin, marsan parfin sinboliz le krwayan. To pou et parfime oubien li pou donn twa enn tigit parfin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion. المرء على دين خليله. Enn dimoun, li pou parey kom selwi ki li pe frekante. To frekant droge, to ou tar to pou tom dan ladrog. To frekant dimoun ki viv dan zina, to ou tar to pou fer zina. To frekant zougader, to ou tar to pou zwe. Ki kalite namazi ki to ete? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met sa kom enn reper, sanz to frekantasion. Swiv, res avek bann ki dan lobeisans. Bann ki dan lobeisans, zot pou ankouraz twa. Swa direkteman, swa to pou inspire, kan to pou get zot, to pou pans Allah. Frer an Islam, kan ou viv parmi bann bon dimoun, vreman li donn ou kouraz. Li donn ou lafors pou ki ou mintenir lobeisans oubien pou vinn ver lobeisans. Konbien bann ka koumsa, parfwa ou etone, parfwa ou etone ki kantite, parfwa dimoun bon osi, ki kantite dimoun iman, ou pa krwar kouma dimoun, li pe fer milion. E sa fer bann deklik dan ou leker, ki ou dir, non, mo bizin fer bon. Parski get sa dimoun, li vini, li vinn dir koumsa, par milion mo ena. Me selman mo pa pe kone si li halal. Dir mwa si li pa halal, mo pou tir li. Ou kapav fer sa, ou? Milion, pa pe koz 100 000 la, pe koz par milion. Enn kondision, li pa pe kone eski li vre, li pa vre. Si sa kondision la, si imam dir li haram, li perdi par milion la. Ki kalite brav? Parski ou asize, ou poz ou lame, ou grat ou latet. Ki ena sa kalite dimoun la? Ena sa kalite dimoun ki li pe aksepte met an ze par milion pou fer plezir Allah. Be, an retour, ki ou gagne? Ou gagn sok. Ou dir, be, savedir, be, si li koumsa, savedir, mo santi mwa zero. Ou santi ou feb. Ou santi ou, si ou pe panse ou ena iman, be, ou bizin fer plis parski li pli meyer ki mwa. Alor donk, kan ou frekant bon frekantasion, ou gagn iman. Ou gagn lafors pou obeir Allah. Ou gagn, vedir, motivasion pou res dan lobeisans Allah. Me kan ou frekant harami, ou frekant shaytan, ou frekant demon, zot pou konsol twa, apre to fer namaz. To'nn vinn miadi, to pe ale kouma to imam, to'nn vinn miadi, to'nn vinn haji, pli tar, zwe to zenes, ki to bizin met jilbab, ki to bizin met parda, ki to bizin gard labarb, to gagn tre vie, sa se konsey bann harami, bann shaytan pou donn twa. Alor, swazir to pozision. Si to anvi vreman fer enn sanzman sinser dan to lavi, to retourn ver Allah, vey to frekantasion, frer e ser an Islam. Vey to frekantasion. E kan nou pe dir vey frekantasion, nou pa pe dir selman sa dimoun dan kwin sime la, petet dan to prop fami. Li enn danze pou to iman. Li enn danze pou to din. Alor to bizin konn gard enn distans, konn gard enn kontrol lor ki fami ki pou amenn twa dan lanfer e ki fami ki pou ankouraz twa pou rant dan Jannat. Konn kontrole. Relasion, nou dir pena kase, me selman bizin konn kontrole. Ou kone ou prop fami, li enn dimoun dan haram, be ou bizin kone res lwin, pran prekosion. Pran prekosion ar li. Sa se deziem pwin ki pou amenn nou, inshallah, pou fer sanzman dan nou lavi, frer an Islam. Inshallah, nou koz sertin bann ti detay lor deziem khutba. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "فاعتبروا يا أولي الأبصار." Reflesi, tir leson, o bann ki intelizan. Trwaziem etap dan repantans, dan semin de la repantans, ver la repantans, trwaziem etap. Pa presipite, ena boukou dimoun, kouma nou dir, reaksion. Ramadan vini, reazir, ranpli masjid. Apre, zot anvole enn sel kout. Parski ki fer, zot pa pe swiv prinsip. Trwaziem kitsoz, asize. Asize, mo frer. Asize, ser an Islam. Get lor tomem. Evalie tomem. يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, اتقوا الله, ena taqwa Allah, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Gete ki to prepare pou to kabar. Gete ki to'nn prepare kan Malak al-Mawt premie fwa paret devan twa. Eski li pou riy ar twa oubien li pou trap twa, li pou kas twa bout bout? Reflesi lor la. Reflesi sa zour kot pe sarye to janaza. Eski to pou dir, "E, kot zot pe amenn mwa?" Oubien to pou dir, "E, pa tarde, amenn mwa dan mo kabar"? Reflesi lor la. Reflesi kouma to rant dan kabar. Kan to pou trouv to amal pe asiz ar twa, eski to anvi enn lougarou ki asiz ar twa oubien to anvi enn konpagnon ideal? Reflesi lor la. Reflesi kan to pe sorti dan to kabar, to'nn aveg. رب لم حشرتني أعمى. O mo Rab, kifer to finn resisit mwa aveg? وقد كنت بصيرا. Alor ki mo ti trouv kler, mo ti ena lavi. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. Parski koumsamem, kifer nou'nn fer twa aveg? Parski to ti pe deklar aveg. To ti pe deklar aveg lor dounia. To pa'nn tir leson. Kan to'nn trouv zenn inn mor, vie inn mor, to'nn trouv pinision Allah lor later, to'nn trouv konsekans dezobeisans. To'nn fer deklar aveg. Zordi nou fer twa vinn vre aveg. وكذلك اليوم تنسى. Koumsa nou'nn bliye twa. Isi sarkastik sa. Allah pa bliye li. Me zis pou fer mokri avek twa. Allah subhanahu wa ta'ala, سخر الله منه. Allah fer mokri avek sertin dimoun le zour di Qiyama. Asize, reflesi. Ki to anvi dan to lavi? Reflesi, asize, fer enn poz dan to lavi, frer. Si to anvi sanzman la vinn definitif, to oblize asize, reflesi bien. Kot to ete, kot to anvi ale? Kot to ete la? Ena malediksion Allah lor twa la, oubien ena plezir Allah lor twa la? Kot to anvi ale? Dan Jahannam oubien dan Jannat? Asize, reflesi lor twa. Asize, reflesi, sa ki amenn sanzman. Napa fer, kouma dir, souval fou, ou pa kone kot ou pe galoupe, Ramzan vini ou galoupe, Eid vini ou galoupe, finalman apre li vinn enn routinn. Napa fer din vinn routinn. Boukou dimoun pe vinn Jouma par routinn. Kan li sorti, kouma li re al dan malpropte li. Parski sa se routinn. Pa fer routinn. Asize, reflesi, sa se le semin ver larepantans. Reflesi lor twa, lerla to larm pou koule. Parski kan to pou get twa, be ki mo'nn fer tou sa ler la? Ou regrete, frer? Mem bon dimoun regrete lor later kan zot reflesi. Enn bon dimoun ki ena iman, li plore kan li reflesi. Bazan lor kwa li plore, kifer? Li vinn toke? Non. Parski li plore, parski ki kantite letan li ti kapav fer plis kiksoz profitab pou so dounia, pou so axirat. Tro tar. Lavi pa retourne. Letan, wal asr, li pa retourne sa letan. Kouma ou kit sa zour la, li fini vinn aryeraz, sa fini. Li al par deryer. Ou pa pou kapav retourne, ramenn li, ou plore. Dan ou zenn ki ou ti kapav fer, ou pa'nn fer. Ou ti pe fer fezer. Be lazenes inn ale. Kan ou finn vinn enn adilt, kan ou ti ena plin lafors, aster ou'nn vinn vie, ki ou ti kapav fer? Ou ti deklar pli koneser, ou konn tou. Ou konn tou. Imam ti inbesil li, kan ti pe koz ar ou. Bay intel ti inbesil. Zordi ou pe mars avek beki, aster ou regrete. Si mo ti kone, mo sanze, be regre ki marse. Apre lamor latizann, be ki sanze? Pa sanze. Alor donk, mem dimoun ki ena iman, li plore kan li pans so pase, ki kantite li ti kapav fer. Alor donk, frer an Islam, lavi se enn faver Allah, se enn kado. Demin pa blam Allah. Demin, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. يا عبادي هي أعمالكم أحصيها لكم. O mo bann esklav, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, هي أعمالكم, zot bann aksion ki zot pe fer, zot pe fer sa pou zot prop bien sa. Pou zot prop sitiasion demin dan axirat. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Si demin ou mor, ou trouv, vedir fri de ou bann bon aksion, fri de ou salat, fri de ou tilawatul Quran, fri de ou zikrullah, ou tasbih, salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam le zour de vandredi, ou trouv tousala, ou trouv so rekonpans ki pli gran devan Allah subhanahu wa ta'ala, فليحمد الله. Remersie Allah ki finn donn twa lintelizans, finn donn twa larezon ki to'nn pran labonn desizion. Me selman si to finn fer lekontrer, to finn fer inbesil lor later, koneser, misie konn tou, madam konn tou, tou to kone. An fin de kont, to napa konn nanye. Kan to trouv lobskirite devan twa, depi to lamor ziska to al dan lanfer, ki to blam Allah? وما ظلمناهم. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pa'nn fer inzistis avek personn. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Me zot mem, zot finn fer inzistis anver zot mem. فلا يلومن إلا نفسه. Ki nou pa blam personn. Napa dir akoz mo papa, akoz mo mama, akoz imam, akoz vwazin, akoz mo kamarad. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. Le jour du Qiyamah, وتقطعت بهم الأسباب. Sak dimoun pou dir, pa vinn get mwa, mo ti trap to lame mwa. Ou kamarad ki pe donn ou fos konsey zordi. Ou frer ki pe donn ou fos konsey zordi. Ki pe dir ou, ala fer sa, pa kas latet twa, pli tar nou pou fer sanze. Ramadan vini nou sanze. Ki pe konsol ou, shaytan pe koz lor zot lalang. Sa mem dimoun pou dir avek Allah, mo pena nanye ar li mwa, hein. Mo ti dir twa, mo trap to lame. Shaytan pou dir. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. Shaytan pou dir ar twa, o swiver shaytan, o selwi ki pe droge, o selwi ki pe bwar lalkol, selwi ki pe zwe zougader, jeu de hasard, selwi ki dan malpropte. Shaytan pou dir, إن الله وعدكم وعد الحق. Sertennman, Allah finn promet zot enn promes de verite. Ki promes ki Allah finn promet zot? La rekonpans siprem, le paradi d'Allah, Allah so plezir. ووعدتكم فأخلفتكم. Mwa, mo'nn promet zot kiksoz ki fos, mo'nn kontredir mo promes, mo'nn promet zot fos lespwar, mo'nn promet zot miraz. فلا تلوموني. Shaytan pou dir, napa blam mwa, ولوموا أنفسكم. Blam zot mem. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. Zordi, ni gaspiyaz, zot fer mokri ar mwa, mo fer mokri ar zot, nou karot inn kwi. Nou tase nou. Alor donk, demin, frer an Islam e ser an Islam, la, vwala bann parol ki Allah finn mete dan Koran, e sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, nou, nou bizin al ver le sanzman. Sanzman, pa tro tar, Allah so laport tawba ouver, tank Malakal Mawt pa paret devan ou. Fer sa zefor, asize, reflesi, bliye gagn, aret gagn traka dimoun, vinn dan masjid, sanze e okip ou lavi avek bann kiksoz profitab. Okip ou letan avek bann kiksoz profitab. Fer sport, aprann hifzul Quran, aprann ou din, rant dan sosial, ed to frer, ena gran rekonpans, ena Allah so proteksion lor twa. Kan to ed to frer, Allah pou avek twa par so proteksion. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo sorti pou al rezoud problem enn dimoun, mo pli kontan sa ki mo debout enn mwa dan ibadat Allah. Met twa dan sosial, fer ibadat, fer sport, aprann larelizion, aprann letid akademik, profit tomem e rann twa itil ozot. Inshallah, to gagn paradi. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.